makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Hindi palilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RTN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RTN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN DZKI mga dugang oras na kunyan, alas 9:02 ng pagkaga. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check. Hatod sa Indo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Bicol Connection. By the mga dugang, good morning po giraray sa Indo ka po gabos. Welcome digdi sa programa. Ini po ang Bicol Connection. Abot po kita ang 11 o'clock nin pagkaaga. Siyempre, yaon po ang pagtukar niya to kan mga napapanahon na bareta, issue, asin mga komentaryo digdi po sa tuyang programa ngunyan. Kumusta po ang Iriga City? Kumusta ang Bicolandia? Good morning Philippines! Good morning world! Ay banan niya ito matugang bilog na persagan RPN Radyo Ronda ngunyan pong Tuesday 27 kan bulan na Hunyo 2023. Siyempre si Engineer Abilindon Tural yan sa tuyang kaibanan sa Technical Department po mga tugang. And yawn man po ang mga miyembros kan OJT. Ali po dyan sa CSPC Nabwa. Nawarada si mga pangaran ligdi. Sige, dahil ko ka mo masasambit, tamayo na sa pangaran ligdi. And si Tony Saison sa information mga tugang. Kiraray sa pangaran kan News Center kan RPN DCKI
Ako po ang sa indong amigo sa radyo. Bako man na guwapo. Pero simple sana. Kundi kadakol ka nagsasabing bako man ngayang guwapo pero ngaya tian. Welcome digdi sa programa. Ana sa tuyang text line 0981-674-2530. Ulitin niya to ha, 0981-674-2530. Pagkat mahal. Hagad muna ako nin pasensya sa may sa dirikan programang ini. Sa kuyang background, so mga sabi nga ni kayan, mga pandiwakwak. Di ba? Amay na amay, naglalayogan sa indong isip. Pag nakakadangog ka narog kining mga panrimating sunata. Pero daw nga ni Siring mga tugang, kita po nagpapaabot sa indo nin good morning. Uy, kadakol nin mga bareta bagangon yan. Dapat niya itong pag-urulayan mga tugang. Sabi ka ni bang mga Bicolano, ano daw ngayon kung ang gabos na mga Bicolano congressman, tabangan ang mga evacuees dyan po sa probinsya Canalbay. Karos pinapahiling po kanibang mga NGOs, hindi pong nasa gobyerno na ibang ahensya kan sa tuyang gobyerno, pambihira man. Nagtatabang po sa mga evacuees. Ano daw ngaya kung ang ibang mga congressman magpahiling lamang ngaya duman sa Bulkan Mayon. Ano daw mga tugang? Tama man? Ipahiling po ang makulog sa satuyang mga kababayan na sangunyan yaon pa man giraray ang sobrang stress darapukan pag-alboroto ni Daragang Magayon. Kaya ini po ang dapat sigurong tawan man ni atensyon. Kani ba niya itong mga Bicolano congressman, taga Sain Kaman, taga Duman Kaman sa Masbate, Sorsogon, Catanduanes, digdi sa Camarines Sur, lalong-lalo na. Garo, mayo pa akong nababaritaan na congressman digdi sa Camarines Sur, nagpahiling, nagdara na po nin mga tabang sa mga evacuees. Chief Lindon, igwa ka nang naaraman na congressman from Camarines Sur na nagduma na. Akin ka ha. Ining sa kuyang chief engineer ko niyan. Sige sanaan para kuyong-kuyong kan sa iyang lalawgon. Baka ini may nagigirumduman sa kuyang background. Maog mabaga na ang programang araw kayo ni mga togang. Bako pa nitong kayan kita, straight to the point na itakil taan man lain-lain na issue. Kundi at least igwa lamang kamong namamatayan na kuryente sa indong hawak. Pag nakakadagog kamong araw kayo ni. Kaya ano daw, siguro igwa naman po, ang naaraman kong nagduman na sa Bulkan Mayon na nagtabang mga tugang, iyo po si dating Vice President Leni Robredo. Daraan sa iyang mga alipores, tangani sa nang tumabang magtaunin ayuda duman po sa mga nag-iribakwar na kababayan niya to dyan sa probinsya Canalbay. So congressman dyan sa probinsya Camarines Norte, kung igwa naman pong nagpahiling dyan po sa probinsya Canalbay sa mga evacuees nagtaunin tabang, kudos sa indo. Minasaludo ko sa indo. Pero so mga daipaman lamang na sabi ni Dr. Paul Alanis,
baka ngaya day na maghaloy matapos ng pag-alburuto ni Bulkan Mayon, ngunyan kamuday pa lamang nakakabisita dyan. Ini po ang panahon na tabangan taan mga kababayan tang yaraon po dyan sa may mga evacuation center dyan po sa Bulkan Mayon po mga tugang. Sige, tamag latest muna kita sa bulletin kan Mayon Volcano. As of June 27, 2023, 8 o'clock nin na pagkaaga. Ni po ha, alert level number 3 pa man giraray po mga tugang. Ini pong estado kan Bulkan Mayon. An status alert level halangkaw na aktibidad. Medyo haloy, medyo mabagal ang pagbaba kan laba na may labanin 1.3 kilometers sa Misigagali, as in 1.2 kilometers duman sa Bongagali. Ini pong pag rockfall, ning inapod na rockfall. O ini pong pagbaba kan laba abot sa 3.3 kilometers hali po duman sa crater kan Bulkan Mayon po mga tugang. Nagkaigwanin 107 volcanic earthquakes and 241 pagbaba kan mga bato o kaya rockfall events. And the descending dome collapse, pyroclastic density current events po mga tugang. Ini pong sulfur dioxide flux, 753 tonelada kada aldaw. Grabe ano. 26 o kan nagtalikod o kasudma. Ining plum o kaya napod na steaming, 750 metrong taas asin katamtaman sa ng pagsangaw an napasiring sa may partikan kanluran. Yan. Ground deformation, namamaga an Bulkan Mayon. Grabe ang pamamaga ano. Sana man po matapos na ining ko yan, ining pagalburuto kan Bulkan Mayon. Sa ibang mga opisyal niya to kan gobyerno, sige, sanandalan sa telebisyon, pinaghihiling ang pagbaba kan mga kanlaba asin pagbuga duman sa crater kan Bulkan Mayon. Abot lang sinda duman. Igwa na nin mga, kuya, igwa naman nin mga national figure, mga senador, congressman, opisyal kan sa tuyang gobyerno, ang nagpasiring naman po dyan sa Bulkan Mayon. Pero so, yaon digdi sa tuya, sa diritang mga congressman sa Bicol, pipira-pira pa sa na mga tugang. Kaya magpahiling na po kamo dyan, ha? Baka na naman kung nuarin an madali na ang eleksyon, saka kamo magkakapag-kapag na mabisita. Makapag-kapag na naman kamo pag madali na naman po ang eleksyon. Kaya ako sigurado ko sa mga barangay official na padagos na nagtatabang dyan po sa mga evacuation center na nasasakupan nindo, siguradong iyan manggagana giraray sa maabot na barangay eleksyon. Di ba? Sa lado man kan Pwersa Armada kan Pilipinas, padagos man sa indang pagtabang. Asin iba pang mga ahensya kan gobyerno. Kaya ako po, minasaludo po ako sa Indo. Pero so sige sa nanhiling sa Facebook, sige sa naan kuti-kuti na mga ibang opisyal na day man lamang nagpapamati, bahala man kamo. Ako, personalmente, dahil na ako mabuto sa Indo, pagdayta ka muna, hiling duman sa Bulkan Mayon, bakong duman sa crater, ha? Baka pag-abot yan oras, makisabay ka mo duman sa rockfall events na nangyayari. Bako, kundi sa mga kababayan niya to dyan po sa mga nag-iribakwar. Kamusta naman po ang linalaoman?
Dahil po, baka sabihin nindo, yaon man nga si President BBM. Dakol man nga ang kwarta kan Pilipinas na itatabang. Dahil po, dawa mayo po kamong darahon dyan na maitatabang mga tugang. At least nahiling kamo kan sa indo mga kababayan. Dakulang kaugmahan naman po sindang nakikidumamay kamo sa saindama na kapighatian dahil kan pag-alburuto kan bulkan mayon. Di ba? Sige. Alas 9:16 mga tugang sa tuyang oras. Digdi po sa laog kan sa tuyang programa. Ini po ang programang Bicol Connection. Digdi po sa RPN DCKI po mga tugang. So mga miyembros nga ni kan police, kan Persa Armada, kan Pilipinas, nagbisita po sa mga evacuation center, tinawan po nin kaugmahan. Saro pa po yan sa makakahali kan grabing kapungutan kan sa tuyang mga kababayan. Nagtaonin mga kansyon, mga sunata, pinabayle sa mga aki pati sa mga miyembros kan PNP na naka-uniforme, nagbarayli. Kadakol pala ngunyan Chief Abilindon Turalyo na members kan PNP magagawin sa maurag magbayle. Kadakol, hilingan na po nindo mga tugang. Naugma sa mga yaon sa evacuation center huli po sa ipinagtaong bilada. Baka dahil po nindo arap ang bilada kung ano yan. Ang bilada program. Ay mga kwentong suanoy kaya kan mga gurang kayto ngaya pag may bilada. Sabi ko ano man po niya ko ang bilada. Ano ka man ngaya kung may program. Mga nanodan niya to sa mga may edad na di naugma baga dawa ay ko man pinagtaong ko yan mga tabang. Pero at least sa sarong aldaw, natawan po nin kaugmahan sa mga evacuees mga tugang. Nagkanta, nagsarayaw, asin iba pang mga panao kan ibang mga NGOs, asin mga government agency mga tugang, duman po sa nasabi ng probinsya kan Albay. Kaya sana so iba dahil man pulugod ka mo maging bulag na pag-ibig. Yan. Dapat kuyan perming yaon po ang pag-andusay. Pag-andusay. Pagtabang duman po sa mga kababayan niya to dyan po sa probinsya kan Albay po mga tugang. Well, ngunyan na mga panahon mga tugang, araman sa nanyato na salado national man ka na sa tuyang programa mga tugang, igwaponin mga pinag-appoint na presidente ngunyan. Tangani sa nang maging katabang sa iyang gobyerno. Asin matawan po nin mga advice yan, kung ano man na pwedeng gibuhon mga tugang. Di kasod ma si so abogado bagang pinag-suspendi kan Korte Suprema si Attorney Larry Gadon o ngunyan siya po appointed as presidential advisor mga tugang on poverty alleviation. Yan, di ba? Siguro dakol pong eksperyensya na pwedeng advise sa tuyang presidente kung paano po mababawasan po ang sobrang pagtios kan sa tuyang mga kababayan na Pilipino mga tugang. Baka may mga programs man dapit sa poverty alleviation ini si Secretary Larry Gadon po mga tugang.
Malaka importante ini. Nahihilingkan sa tuyang presidente, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na talagang dahil pa po naghihiro na kung mabawasan man po ang naporsentahe kan mga nagtitirios na mga Pilipino digdi sa Pilipinas, kung kaya ini po si Attorney Larry Gadon pinagnumrahan bilang Presidential Advisor on Poverty Alleviation mga tugang. So mga kontra na naman kay Larry Gadon, mangaw-ngaw na naman yan. Taman po nin ko yan, nin pagkakataon. Kaya ini pong mga araw kaining mga matatabil pong personalidad na sa paghuna nindo nagpapara kontra duman sa ibang naging opisyal kan sa tuyang nasyon, asin pigpaparaumaw so yaon o so presenteng administrasyon. Tawan-taman po yan in pagkakataon, importante po ini. Importante po ini mga tugang. Kaya nga ini pong poverty alleviation mga tugang. Sabi nga what does it take to alleviate poverty? Gustong sabihin kayan, mabawasan po ang sobrang pagtios, lalo na sa mga developing countries po mga tugang, like Philippines. Pilipinas, developing countries haloy na po, perming nasa developing countries po mga tugang. Makapag-focus sa manlain-lain na policies, like for example sa education, as in an greater spending on education and training. Pwede man po ini mga tugang can enable higher skilled workforce. Sa foreign aid, kadakol po nin mga pwedeng gibuhon tanganing ma-reduce, mabawasan po ang sobrang pagtios kan sa tuyang mga kababayan na Pilipino mga tugang. Kaya ako po nagtutubod na kung kita man kontra kay Attorney Larry Gadon, tawan tapunin pagkakataon na makapanerbihan bilang advisor o presidential advisor on poverty alleviation. Kaya napud na sa iya bako ng Attorney Larry Gadon, Secretary Larry Gadon mga tugang. Sabi nga ni kayan, can poverty ngaya ever be alleviated? Ang sabi, world poverty will never be alleviated mga tugang. Tay gwapo nin kadakol na mga factors para makipag-deal arog kan political system, religion, ining drought, weather, giyera o war, and sovereignty of other countries, asin iba pang mga factors po mga tugang. Kaya kadakol pong gigibonig din ni Secretary Larry Gadon digdi po sa bagay na ini po mga tugang. Dahil naman lugod sabiyo na ang sobrang pagtios magiging habang buhay na po mga tugang. Minsan, nagdidepende na sa naman sa tuya. Kung gusto mo talagang pagtios mo habang buhay, magpara asa ka na sana, pagabot ka eleksyon, taiguang itataong kwarta, tanganing butuhan si kandidato, arog lang kayan. O di, perming magtitiyosan sa tuya mga Pilipino. Importante po yan mga tugang Igwapo ngayon in kadakol na mga rasones. Pero ang pinaka grabing kaso ngayon poverty. Yan. Poverty reduction programs na pwede ngayang i-conceive and implemented by the people who have never had experience and who did not take the trouble to engage the people suffering from poverty in the process of planning, perpetuating poverty and a repeated failure to address mga tugang. Kaya dakulang bagay po ini na si
President Marcos sa iyang dakulang pagtitiwala kay Attorney Larry Gadon, iyo po ang i-appoint bilang Secretary or Presidential Advisor on Property Alleviation po mga tugang. Kadakol na po kaya nin mga programa ngunyan. Igwanan nin mga anti-poverty policies and programs. Pero ano daw nagpapadagos pa man giraray ang sobrang namamatayan na pagtios kan sa tuyang mga kababayan po mga tugang. 26 minutos na po makaliis ang oras na alas 9 ni na pagkaaga mga tugang. Digdi po sa loob ka na sa tuyang programa. Kaya digdi sa bagay na ini, siguro magkikipagulay si Secretary Larry Gadon sa manlain-lain ng mga stakeholders, mga NGOs, pati sa mga matitibay na mga negosyante, makahagad nin impormasyon tanganing iyo man po ang sa iyang i-advise kay President Ferdinand Marcos Jr. tanganing ang pinaka-priority sigurong aksyon iyo ang eradication kabali po digdian pakarhay kan access sa sustainable livelihood, yan, entrepreneurial opportunities and productive resources, providing universal access to basic social igwapo nin inapod na social, yan. Di nadagos ang social, kung anong klaseng social po yan mga tugang. Kaya dapat igwanin target aims, sinigwanin magagayo ng mga programa na pwede sir ika-advise sa tuyang bagong Secretary on Poverty Alleviation po mga tugang sa persona ni Secretary Larry Gadon. Bueno, alas 9:29 na po mga tugangan sa tuyang oras. Tigdi po sa laog ka na programa. Si Crisnat Biseño, nag-aantabay ngunyan. Ang secretary or treasurer kan MFPTA dyan sa Banuan kan Bao. Ang mga PTA board daw, pabati man akanamong principal na maigos sa dipo Sistes Elementary School, si Ma'am Presi Badilla. Maray na pagkaaga, Ma'am Presi Badilla. Good AM Press, kumusta na po kita ngamin? Okay lang. Dapat full gabos mag-attend. Ano man na kuyan yan? Ano ta mag-attend? Mag-attend sa maabot na regular meeting. Importante po yan. Importante. Sa gabos na mga miyembros kan Municipal Federated Parent Teachers Association. Si Miles Away nag-aantabay man ngunyan. Pati naman si Yeng Ronda, si Jolly Regala, Birdie Floor, si Judy Asur, nag-aantabay man po ngunyan mga tugang digdi po sa tuyang programa ngunyan pong pagkaaga. Okay, thank you very much po ha. Keep up the good works. Musta ka na JB? Yan. Miss ka na namin. Wow! Thank you. Thank you mga batchmate. Namimiss man pala na ako Thank you. Talagang pag mga magkaklase during high school, dahil po nagkakarilingawan. Salamat na marhay mga tugang.
dawa pa paano ang mga kuyan niya to, mga kabarkada day po nalilingaw sa to. Alas 9:30 na po nin pagkaaga mga dugang mabel tapuan programang Bicol Connection at chance na pagkatapos kan mga pangirumdum. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm that on bangong gumagabloom. Charm that on damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm that on bangong gumagabloom. Charm that on damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield ko. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield ko. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Okay, thank you very much kay Chief Engineer Abilindon Toralio. Balik kita mga dugang digdi sa laog ka na sa tuyang programa. Ini pong
Bicol Connection. Abot po kitang 11 o'clock nin pagkaaga sa mga informasyon asin iba pang mga pag-urulayon niya tumatugang sa laog kan sa tuyang programa ngunyan. Okay, sige. Dulot ko, ano ba ang pagkukulang ko sa'yo? Si President Ferdinand Marcos Jr. mga tugang karo after 1 year na siya po ang mamando ka na Department of Agriculture mga tugang. Karo igwa na siyang napipisil na pwedeng numurahan bilang secretary ka na Department of Agriculture. Si Say daw yan, ano? Pero ang sabi sa Bareta, nagkakaigwanin surveillance sa nasabi ng pwedeng maging secretary ka na Department of Education, Department of Agriculture mga tugang. At abot bagangon yan, kung sa indo pong nanunutaran, si President Bongbong Marcos, iyo pa man giraray ang nagtutukaw bilang secretary ka na Department of Education sa rason na gusto niyang matutukan ang problema sa mga pangangaipokan mga namamanuan na Pilipino. Tagaroan sabi mga tugang, si Undersecretary Leocadio Sebastian, garo siya daan napipisil bilang maging secretary kan Department of Agriculture. Igwadaanin mga nag-survey o ito parang surveillance kay Secretary Leocadio Sebastian asin nanutaran da mga tugang. Garo ini naglalakaw lang, pasaringon sa iyang opisina. Duman sa Palasyo Malacañang si Secretary Leocadio Sebastian mga tugang. Naglalakaw sana. Gustong sabihin, mayo siya inapod na Porsche sa mga magagayod na bihikulo. Napag ikabaga sa rong official kan gobyerno, secretary ka mga tugang, maurag naan sa imong linulunadan pa duman sa imong pinagtatrabahuan. Pero ini si Undersecretary Leocadio Sebastian mga tugang, garo naglalakaw sa na init, garo duman lang inis i-star duman sa may Barisbisan kan Palasyo Malacañang. How true yan? Totoo kaya yan? Si President Marcos kaya mga tugang, kung sa indong hihilingon sa iyang sistema man sa paggugobyerno. Habo pala nini ka itong mga nag-a-apply sa iya o nagpapadangog sa iya na sige na nga boss, ako na ngayang kanon mo ngayang bilang secretary. Maurag na ako kayo. Nabupalan kayan. Gusto palan kayo ni maghanap kay itong mga matitibay na pwedeng makatabang sa gobyerno nasyonal. Haros kaya ngunyan, dawa arin pang administrasyon na nakalipas mga tugang, kadaklan, perming pinag-appoint, so harani duman sa presidente o kaya duman sa executive secretary o sa inpama na harani kay President Ferdinand Marcos asin iba pang mga naging presidente. Pero ini palan si BBM, habo ini gusto niya maghanap talaga kan mga taong pwedeng makatuwang niya sa pagpakarhay kan gobyerno Pilipina. Kaya inida si Secretary Leocadio Sebastian, baka inidaan maging secretary numerahan niya bilang Secretary of Agriculture mga tugang. O di magayon at talagang udok sabotan sa iyang pagtrabaho
udok sa botan na sa iyang paggibokan sa iyang mga obligasyon bilang sekretaryo. Pero so mga nagpaparabot-ubot kay President Marcos na, sige na nga boss, ako na nga boss maging Secretary of Information o ano pa man. Ay masakit abo pala niya kayan. At gusto niya maghanap kan mga tawong totalmenteng makakatuwang kaini sa pagpakarhay kan ng gobyerno. Ano? Kaya minsan kay puwan tama na tawan po nin pagkakataon an presidente tanganing makapaghanap kan mga tawong sa iyang makakatuwang sa pagmanihar kan gobyerno kan Pilipinas. Bueno, sa iba pang mga impormasyon ngunyan mga tugang, digdi po sa tuyang programa. O yan ko yan pala. So, a barko kan Philippine Navy, ining BRP Tarlac, nakaangkla duman po sa may Albay. Nakaangkla duman sa may Albay Gulf mga tugang. Tangani sa ng magtabang duman sa mga taga dyan sa probinsya kan Albay. Almost 2.4 toneladong mga medical items kan Department of Health andarangon yan kan BRP Tarlac mga tugang kan Philippine Navy na nakaangkla po dyan sa may party kan Albay Gulf. Yun. Ini po ang naging pahayag ni Naval Forces Southern Luzon, NAVFORSOL Commander Commodore Joe Anthony C. Orbe kan Philippine Navy po mga tugang. Kaibanan sa mga medical supplies na darakan barko ang mga N95 mask. Diyan kaya baga sa evacuation center diyan po sa probinsya kan Albay. Igwa na pong naulakitan kan COVID-19. Kaya ang Department of Health mga tugang sa pangingenot ni Health Secretary Ted Herbosa nagpadara po nin mga medical items dyan po sa mga evacuees tanganing maprotehiran kontra sa abo, asphalt in kaso maglalaan sitwasyon kan Bulkan Mayon. Sabi pa ni Orbe na ang BRP Tarlac posibleng magtinir sa probinsya nin tulo abot ng 5 aldaw kung sinda ang magiging kasalida kan BRP Andres Bonifacio na inot naman nagproseso nin tubig para sa mga evacuees. Tayo ni pong panibagong barko mga tugang na nag-abot iguanin landing craft utility para po duman sa mga saraday na sasakyan pandagat. As in helicopter, as in may desalination system na kayang makapagproseso nin 16,000 na liters nin tubig kada aldaw. Dakol pang mga hensya ni gobyerno sa nasyonal ang nagpahayag nin interest na magdara nin tabang sa probinsya alagad titipunon nguna ini bago darahon kan iba pang barko pasiring duman po sa Albay. Di magayon kadakol talaga kan mga gustong magpaabot nin tabang mga tugang dyan po sa probinsya kan Albay, lalong lalo na duman po sa mga evacuees na yaon ngunyan sa evacuation center. 15 minutos na sana mga tugang bago po magabot ang oras na alas 10 nin pagkaaga. Oy, ano daw ining mga kuyan man kaining presyo kan bagas
Tagaro 2 pesos na dagdag presyo sa kada kilo kan bagas sa bilog na nasyon. Na daiman namatayan sa probinsya kan Albay. Ano daw ini? Ang pinakababangon yan, 40 pesos, sigwa ng 41. Ako nga ni, so dating pigbabakal kong 40 pesos, ngunyan 42 na mga tugang. Pero, padagos pa man giraray na ginigibo kan sa tuyang gobyerno na marealisar so pangako kan presidente na pwedeng bumaba sa 20 pesos ang kada kilo kan bagas. Siguro masakit na po President Marcos na pababaon pa ang presyo kan bagas sa 20 pesos mga tugang. Pero ako nagtutubod na dahil na po yan katubod-tubod. Napati nga ni sa Kadiwa Center, gurano nga yan sarong kilo nin bagas. Sa Kadiwa Center, 25 pesos mga tugang. Ang problema, garo nagkukulang na ang supply sa mga Kadiwa Center nin bagas mga tugang. So, paano pa po yan? Igwa nga nin lugar na duman na nagtururog sa mga gustong magbakal nin 25 pesos na kilo nin bagas. Duman na nagtururog tangani ngayang dain na ngayon kita malamangan sa pagpila para bumakal kan 25 pesos na kilos nin bagas. Masakit po ba gano? Ako, garo sa pagtubod ko, masasakitan si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaya sabi man lugod ka sa kuyan listeners sa iyang mensahe, oh wow, una ko baya 20 pesos na lang. Yun pala ngaya, madagdag pa. Imbes na 20 pesos, madagdag pa ang kilo nin bagas. Sasakitan talaga, no? Masasakitan talaga. Maribasang kung sa mga kahiwasan nin digdi sa tuyang nasyon kan Pilipinas, dahil na po pinag-convert sa mga subdivision, sa mga agricultural land na i-convert na sa subdivision sa iba. Ngunyan pati ang Secretary of Agriculture, chairman kan komitiba sa agrikultura sa Senado, si may sadirikan kadakol na mga subdivision. Si Senador Cynthia Villar. Nagpaparabakal nin mahiwas na kaumahan agricultural land na i-convert sa subdivision. O kaya siguro nagkukulang-kulang na sa tuyang bagas. Nagdadakol na ang tao, nababawasan na mga tatanuman nin agricultural products mga tugang, na i-convert na po sa mga subdivision. Siguro rason na po yan tanganing magparataas na sana ang mga barakalon, lalong-lalo na pong bagas. Kulang na bayaan mga paraumangon yan. Kulang na po ang inaasahan na supply kan bagas suli po sa puro na magagayo na harong mga tuga. Sain kapakayan. Kaya ang nangyayari ngunyan, dahil sa sobrang kakulangan na po nin supply nin bagas, kita po nag-i-import na. Na-import na kita duman sa mga nasyon na nag-adal po na mag-uma digdi sa nasyon kan Pilipinas. Durante pa kan panahon ni President Marcos Sr. Sa mga Vietnamese, Thailander, Indonesians nag-adal po sa agrikultura digdi sa Pilipinas. Pero ngunyan, ano na kita? Ano na po kita mga tugang ngunyan? Kita na po ang nag-aadal kung paano po ang magayon na paagi nin pagtatanom nin paroy duman po sa mga nasyon na nag-adal sa tuyakan panahon. Ano na taarog kayan? Nabaliktad na lugod.
Irakman ano. Daw ano pa sigurong sa ipapuan na magtukaw bilang presidente kan Pilipinas, talagang sige na sanaan taas kan mga barakalon po mga tugang. Sakit po ano. Kaya kita man sana po ang nadadali kayo pong mga problemang ini kitang mga ordinaryo pong namamanwaan. Kaya sana mas lalo pang pakusugon kan sa tuyang gobyerno dapit sa agrikultura po mga tugang. Dahil na po basta-basta magpara pabakal nin mga daga, mga duman sa mga mayayaman na negosyante. Tangani sanang i-convert ninda sa subdivision. Kadakol na po kaya ngunyan in subdivision. Ang rason man, duman baga sa Senado, nagkagawan hearing. Si Tulfo, Senador Tulfo, saka si Senador Villar. Nagkagawan nin ribayan nin mga tataramon. Paano nga kukulang kita supply nin agricultural product ang mga umakaya nga pinagbabakal muna tangani sanang i-convert nin subdivision. Ay dahil man po kaya nga yata kay po ang tanganin mga harong dahil kadakol na kantaw digdi sa Pilipinas. Nambira na. Ay nako talaga ano nang dapat nang ibuhon kan gobyerno kan Pilipinas ngunya. Isa'y daw ang pwedeng presidente na mas lalong mapakarhay ang kamugtakan lalong-lalo na sa agrikultura po mga tugang. Kadakol man patingon yan in mga party list na kan panahon ng eleksyon ang gusto nindang gibuhon mapakarhay magigwanin pagkakan ang kada hapag kainan ng mga pamilya. Ngunyan ano nang ginigibo po nindo? Mga party list na pinaglalaban ang dapit po sa agrikultura. Mataw ngayon kami nin educational assistance. Tangani ngayang sa mga aki ken mga paratanong para uma matawan tanin tabang makapag-eskwela. And kung ano-anong mga educational assistance ang mga panuga mga tuga. Ay gamanin ko yan ngunyan na party list tatabangan so mawot nindang maging barangay kapitan. Tatabangan ngayon kan party list tangani ngayang maging kapitan sa barangay. Yan nasa na pala ang gusto nindang mangyari. Ay naso panugan nindong pakakarayonan sa tuyang ang buhay kan mga Pilipino. Kundi ang iniinot nindo magsuporta, magtaong tabang duman sa mga kandidato sa pagka-barangay official. Ano yan? Ay nako talaga, di niya to maintindihan. Kaya siguro po mga tugang ining mga nangyayari sa tuya. Parte kan iba man nakapalpakan kan sa tuyang mga nagiging opisyal kan gobyerno. Ay nako talaga. Oo, Rakman Kiwan de la Cruz. Isang kahig, isang tuka. Ngunyan, mga ordinaryong namamanwaan, grabe po ang pag-inguat ang anisa ng mabuhayan sa indang pamilya. Dawa magpaturo nin dugo, mabuhay sa naan pamilya mga tugang. Mayo nin bastanteng sweldo ang ibang mga trabahadores niya to. Kaya ano ngunyan ang masasabi kan sa tuyang mga honorableng opisyal kan gobyerno na pag-abot kan eleksyon, grabe po haros magluhod sa atubangan niya to tangani sa nang iboto sinda. Pero pagyaw na po mga tugang dyan sa posisyon, nalilingawan na. So sa indang mga pangako, dahil nalilingawan ninda, magtao nin suporta duman sa mga kandidatong opisyal sa barangay na suportaran tangani sa nang ganahon. Gustong sabihin, paagihon sa kwarta na naman.
Rockman Indra. Grabe talaga. Grabe ang mga haros magkandaluhod kamo sa tubangan kan mga ordinaryong namamanuan tangani sa nakamong ibuto alagad pag nasa posisyon na kamo. Ngunyan pa sa nang maabot ang eleksyon sa barangay. Igwa ng mga congressman na susuportaran tangani sa nang ganahon ang eleksyon sa barangay. Ay, nako talaga sa Indo. Pangangaranan niya to yan. Maaraman po nindo mga tugan. Ikaw ang aning party list na sabi itataguyod ang kapakanan ng mga tao lalo na sa sektor ng elektrisidad. Ano nga yan? Nagkakaproblema ang mga kababayan niya to sa sobrang kimat-kimat kan bumbilya. Brownout digdi, brownout duman o anong ginigibo nindo mga party list na tatabangan nindo ang sektor kan nasa elektrisidad. Tapos sasabayin nindo matabang ngaya kita ki Kapitan Abilindon Turalyo tangani ngayang ganahon ang pagiging kapitan. Yan ba ang panugan nindo? Ay nako, Rockman kan mga namamanuan na Pilipino mga tuga. Bato-bato sa langit, ang tamaan, bukol. Paguna nindo, yung mga iniisip nindo na makusugan buot na kumandidato dahil ngaya susuportaran kan congressman tangani ngayang ganahon ang pagkakapitan kagawad ipadagos tangayan. Paano so magiging trabaho nindo pagka mo lusot na nakaruluwas na bilang opisyal kan barangay o banwaan? Paano kung dahil nindo kaya ang magsasakripisyo ang mga namamanuan na Pilipino, mga pinagruloko nindo, pinaagi sa kwarta. Ang kwartang ipinagtaw nindo, abot sa naman sa tulong aldaw may makakakan alagad sa pagserbi nindo. Haloy na panahon, taon ang binibilang mga tuga. Hindi mo na mga kababayan niya to, pag nakakuanin kwarta, ugmaho na, ibubuto na. Ibubuto na si Cordapio. Alagad supaninerbihan, dahil man sinda natawanin marhay na asintultul na serbisyo. Tapos mapareklamo mo niya. Dahil ka na ngayon makakabelta sa posisyon mo. Kadakol mo ngayang hinahagad, pati nga sa permit me, sa kuanin permit, pinapadipisilan nga nindo kami. Anong nangyari kan eleksyon? Human giraray, datawan lang kamong 500, binoto na nindo. Nganyan, mareklamo ka mo, mag-isusugad man nga ni ka mo. Nganyan na naman na maabuto ng barangay eleksyon, nangyayari na naman yan mga tugang. Kaya kita tios sa ng tios dahil pag-abot kan eleksyon na makapili kita nin maray na mga serbidor, riniribayan sa nin kwarta, pero sa serbisyo ninda, daikayang manirbihan sa indo. Kaya igwaman pong gustong manirbihan na mga tapos na nga na retire na, gustong magserbi, ma-share man sa indang abilidad, abong magkandidato taon mayo nga kaming gagastuson sa barangay. Hindi pating eleksyon sa barangay, kwarta nang inaasahan tulos. Namala, igwa kitang naarama na congressman masuporta sa mga kandidatong bilang kapitan. Pero sa iyang pagiging congressman, nagigibo daw. Supog man daw kamo ay. Rockman ki Juan de la Cruz. Sige sinan sa tuyang tios huli sa kapalpakan kaniba niya itong mga nasa puder. Baka may manggot na sa kuko yan. Engineer Lindon. Baka may manggot na sa kuya. Kaya man ako nagpapangaran, kamo man daw. Alas 10 na po mga tugang sa tuyang oras. Mabelta po kami pagkatapos kan sa moing station ay dasin iba pang mga pagirumdum. RPN
News Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwino kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang garan na matitiwalaan, puon kadto, sagkod ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gato, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Igwa ka din problema sa kidney na dulot kang diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran asin maging marhay pa ang funksyon kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantenir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kay ni. Daina pagparapahaluyo na maapektuhan kan sa imong diabetes ang sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. Nasubukan nyo na ba? Agad daw, magbarbayli daw kita. Kaya ngayon, so bago ka pa nagpapara patugtog nin mamundo, sinasabay mo man ngayon sa komentaryo mo. Ay, nasa kinawang oras na kita matugang ka na programa ng Bicol Connection, digdi po sa RPN DCKI. Siyempre, kami man giraray ni Chief Engineer Rabi Lindon Toralio na sa Indo, mga kaibanan. Sige. Welcome po mga tugang, ha. Kamusta ang family Suelo dyan po sa Isidro, Iriga City? Si Jason Paldo Zuelo. Kamusta? Tugang ini ni barkadang Nelson Suelo. Sumahilig mag-trumpet kayo doon. Manyan, ini barangay Kagawad dyan po sa San Isidro, Iriga City. Good morning sa Suelo family. Nag-aantabay nyo yan. Pati naman po mga tugang si Kagawad Harvey Pyra dyan po sa HP Gas Fuel Station. Tagungtong dyan sa Agdangan, Bao, Camarines Sur. Kuya nini niya to, mga sponsors niya to ini Digdis RP and DCKI. Sir, good morning! Kamusta na po dyan sa imong location ko niyan? Mga sponsors niya to, si Bation Taman, si Municipal Councilor Gali Bayos. Good morning. Dyan po sa Banuan Canbao. Nako, dawa pa paano, igwa na pong nagsasangaw. Nagsasangaw na mga impormasyon. Meron akong kilala, so ana banana, walang pumapansin kahit saan ang piyesta, kahit May mga nagsasangaw na pong mga mangyayari. Anyway, harayo pa man mga tugang, kundi ini po at least igwa na po kitang mga naaraman na mga arog kaining impormasyon. Salamat kay Jason Paldo Kagawad, Jason Paldo Zuelo kan San Isidro, Iriga City. Salamat sa pagtutok digdi sa programa. Kamusta na lang sa pamilya mo diyan, ha? Kay Kapitan Jan San Isidro, good morning. Lang lodok ka tugtog.
pambihira. Ito pala gustong mag-uli duman sa inda. Ano ba naman? Sige, salamat mga tugang ha. Andi dyan sa Banuan kan ba? Hisay daw. Tas si Mayor Jeff Biseño, last term na. Ano? Ini, arayo pa ang eleksyon pero pinag-urulayan na po mga tugang. Isay na daw ngayon pwedeng lumaban kay Mayor Jeff Biseño sa masunod na eleksyon. Tapos si Architect Jose Liling Malasarte uto na, nag-abroad na ano. Haloy na Dynamapuli. Uto na. Nag-abroad na si Liling Malasarte. Kaya nga niya, hapot kan mga taga-Baaw say na daw ngayon masabat kay Mayor Jeff Biseño. Ano yan? Si Vice Mayor GBB Briseño, ano daw ngayon, pwede nang sumabat bilang alkalde sa masunod na eleksyon. Andiyan sabi ni GBB kan makaulay ko, no, trabaho muna ngayon. Tama, importante, trabaho muna. Dahil nang unang pagparaurulayan ng mga politika, kundi di kaya madirian man kanibang mga nagmamasid. Dahil po madirian kan mga nagmamasid kung ano na ang pwedeng mangyari. Kundi ang dangog ko, garo suaki, kan dating alkalde, malaban bilang alkalde kan Baaw, ano ba naman kamo? So iba naman daw. Kadakol kan mas maurag na mga maray na kaisipan, kundi ang problema kaya inuulit ko na naman, mayong panggastos. Pero may kaya ang problema, ining panggastos sa eleksyon. Kanganisa ng butuhan. Ano daw kung mawara na ini, ano? Dahil na ini pagtangkuruson kan mga namamanwaan. Kung tios kita, di magtios na una. Kung mayunin pang tungod nin bagas. Basta na importante, makahanap kita nin marhay na maservis sa tuya. Tanganing at least, dahil na kita nag-aasa na pag-abot ka ng eleksyon, igwang itataunin 500 o 1,000. Ano? Siguro sa royan sa mga dapat ang gibuho naman, mga kababayan kong pareho ko nagbubuto. Masakit po, may paralala. Nasa na may paralala? Ano? Mala, takan nagtalikod na eleksyon, igwa ng 5,000 na itinatao. Igwa ng 3,000. Uy, pambihira. No? Grabe naman kaya. Garo kapritso naman po yan. Kaya naman po nga ni kita magparaasa. Tagaring ang mga ibinubugtak niya itong opisyal kan sa tuyang banwa, ano-ano pa man yan. Tul-tul, asin day makaisip nin mangurakot. Day magparaisip nin SOP sa mga project. Kawasa ta, pambihira ngayon, sweldo ngayon, nasa 50 mil man sana, pero ngayon nagastos ko 2 milyon. Ano yan? Ano mangyayari? Bawasan ko na daw ngayon. Bawion ko daw ngayon sa mga SOP kan project. O kaya ngayon, tibad lamang ngayon, igwanin magbukis sa steel, magwaiting. Igwa lamang ngayang makadaradagdag ngayon sa ginastos ko. Huli man ngayon kining mga nagboboto na sigan pabalik-balik sa harong. Pwede ngayon mag-solicit. Makarigos nga kami sa dagat. Pati pagkarigos sa dagat, pa-solicit. Ma-excursion ngayon kami. Awad, Mayor, Vice, ma-excursion po ngayon kami. Opera ngayon kamo gabos. Mga 50 po ngayon kaming ma-excursion. An auto kaya ngayon yan, an arkila nasa 5,000 na. Pambihira yan. Ano? Kaya dahil nakareklamo si Mayor, kago na sana sa iyang lubutan. Sa indaw nga ako makuha. Pati si Kagawad, problemado sa indaw nga ako makuha. Taganisa ng iboto, kami na po ngayon bahala, Kagawad, pag-abot kan eleksyon. Gaganahon mo ngayon yan. Di iyo, pinaunrahan. Tama na nga ining 1.5, tama yung ngayon akong kwarta. Pwede na ngayon yan, awad.
Kaliwat kanan nyo lang. Alagad pagabot kan oras, di man pala nag-reskursyon, purog na sana duman sa gilid, 1,500 nga sunako ata. Kulang basa ngayon. Ano man ngayon si Kagawad? Duman naman sa ibang kandidato maduman. Araw yung mga istorya kaya mga tugang ano. Kaya minsan kasalanan taman sa ng mga nagbuburuto sa mga nagiging opisyal kan banwaan. Kung taano ta permi kitang arog ka ini. Kawasa. Kawasa. Igwalang maitaw sa tuya na panggasto sa laog nin tulong aldaw, iyon na. Dahil niya to inisip so bubunoon kan mga opisyal sa laog nin tulong taon. Di ba? Kasalanan taman sanayan eh. Sige ang hagad niya to. Pag naitinawan, makikipagrabong na duman sa nagkakandidato ay pambihira. Patingon yan sa barangay, siguradong ini naman po ang mangyayari po mga tuga. Ani ba dyan, pasimpli-simplisa na. Pasimpli-simplisa naman na mahagad. Kaya tuloy, mayong tultul na nangyayaring mga dipandiurag na programa sa saindong barangay, kawasa ta kasalanan man sa napo nindo yan. Sakit po kaya, no? Nasa naman po, maging baklion tanaan siring na arog kayo ng mga nangyayari. Kita man sa napo an babalikan kan siring na mga nangyayari. Oy, good morning kay Jojo Marie Romero, si Anton Mapa, Luningning Castro Sinfego, si Kapitan Bart Florendo, si Yeng Ronda. Salamat. Salamat kay Jason Paldozuelo. Ano mo si Paldo Bulalin man dyan sa bao. Pinsan mo dayan. Salamat na maray kay Kagawad, Barangay Kagawad Jason Paldozuelo. Ini bistado ko ining maray. Kakanini aki pa permi kaming nagdadyan sa indang harong ki Nelson Suelo. Permi kaming nagbibisita dyan sa indang harong, nakikikakan. Dyan kami matarambay kayo ito. Kaya maray ini si Jason Paldozuelo. Ngunyan, kagawad yan sa San Isidro. Madali pating ranihan. Aber daw ta sa tiyan, raranihan kita. Joke lang, kagawad Jason Suelo. Good morning sa imong mga aki. Garo, duman pa siya sa dating Kuya Ninda Istara na. Igi, salamat ha. Kaya yan mga tugang napag-urlayan ta sa nata. Kaya medyo naalibadbaran ako ngunyan ng mga panahon. Pati nga ni congressman sa party list, masuporta na nin makandidato, pambira. Imbis na si kason sa iyang obligasyon duman sa party list na isa yung pinag-representaran. Siguro sobrang kwarta kayo ni. O baka naman gusto niya lang tumabang dahil tinabangan man siya durante kan eleksyon. Ano? Swerte niyo. Kita nga ni nagtabang man sa rong party list, kitang naging host sa pagprograma, pero garo kulang dahil kita nabayaran. Hiling-hilingan na po yan. Pero kamo ang swerte din doon. Ay nako, day na tapos so urulay mi. Kaya mag-agwanta ka JB. So pinag-endorse mong party list ng Gana, day ka binayaran pa nin sa rong bulan. Pero sa ibang mga party list, igwang mga kandidatong kapitan at kagawad, susuporta ka. Wow! Pagabot ka na oras, ma-eleksyon na hanapan mi man kamo kung ano sa indong naging magayon na naitabang programa na sa indong na i-contribuer digdi sa nasyon kan Pilipinas.
Arog lang yan kayan. Kaya masakit man pong kita pagpara lukuhon na sa naman. Pagpara patubodon sa mga mahahamis na mga tataramon. May naghahapot man sa kuya mga tugang, ang sabi sa kaputan sa kuya. Ngayon sir, ano daw ngayang masasabi mo? Ano daw po masasabi mo na anibang party list nakikisakay sa DSWD pag-abot sa educational assistance? Ay, totoo talaga, no? Igawa siguro sindanin Memorandum of Understanding. Tama ba ako? Memorandum of Understanding. O kaya MOA, sa madaling sabi na nakipag-salamog sinda sa DSWD na sige na ngaya, pag-release kan educational assistance, tatabangan mi ngaya kamo. O di, parte na po yan mga tugang. Parte na po yan kan sistema sa politika digdi sa nasyon kan Pilipinas. Kaso educational assistance, sa ako sa pagtubod ko, hali man sana yan sa DSWD. Kundi siguro tinatabangan sa DSWD na mag-distribute kan mga educational assistance sa mga estudyante. Kaya igwanin ipinananaong educational assistance so party list and sa pagkikipagtabangan ngayon kan DSWD. Pati yan mga opisyal niya to kan gobyerno, si gobernador, si congressman, si Saypa, in partnership ngayon with DSWD, igwang ayudang ipapanao. Pero dahil kata ako sa nagtutubod ako, kung ako po sala, text lang na kamo kung ako sala, na siguro so ipinanaong educational assistance saliman sa nain sa DSWD. So lang kaya empleyado kan DSWD kaya dahil siguro kaya nindang mag-distribute. O yaon kami digdi mga mga ordinaryong namamanuan matabang kami sa Indo. Dahil na lang ninday pagpagi sa mga opisyal, sa mga party list na yan. Tuloy yan paglaom kan ibang mga nakaka-receive. Uy, maray ngayon si Arong Kining party list, igwang educational assistance. Dahil nindo aram, duman sa tarpaulin, igwang nakakaagduman na DSWD. Yan lang masasabi ko, Pero kung ako po sala, tao na kamong opinion. Kung iyan prop yung unbudget na yan hali duman sa party list o kaya sa politiko, mayo na ang DSWD kayan. Kaya ini po ang nasaro sa mga pinagbabalakan niya to na kaulayon ang DSWD mga tugang. Ano man ang gad? Ano talaga ang totoo? Magsabi man kamunin katotohanan ang DSWD na ang mga educational assistance halisa na sa Indo o talagang 50-50 man ang sa Indong pinagtatao, 50 sa DSWD, 50 duman sa party list. At pero bagang nakakagan sa Indong pangarap. Sa Iraq man kining naghahapot sa tuya matawan man yato nin tamang impormasyon. Si Manay Lodi bigay dyan po sa Agdangan nag-aantabay man ngunyan. Manay Lodi kumusta ka mo dyan? Dyan po sa Agdangan Baaw, Camarines Sur nag-aantabay digdi sa programang Bicol Connection mga tugang. Bueno, igual na kita in 20 minutes mga tugang makalipas sa oras na alas 10 nin pagkaaga. Sa mga day pa dyan nagtataga purot nin tipasi sa bagas, magtaga purot na kamo. Nakadipisil magkakan na may tipasi o bato dyan sa maluto. May nigo man sa nakamo dyan pagtaga tahop-tahopin na po nindo. Pagiramdom lang niya to yan digdi sa loob ka na sa tuyang programa. Bueno, sa iba pang mga informasyon niya to mga tugang ngunyan na pagkaaga.
Pakendeng-kendeng lang, mga manang, ipihit ang tadyang at pati baywang, magsyalalalalalala lang, kaliwat kanan. Abo kung magpatol kan mga nasa social media ko yan, mga nawawara minsan, kadipisi sila, no? Bagay may pangaran man nga ni mga tugang kan nag-post. Pero kay puha na ini, i-confirm mo muna duman sa pamilya kung totoo ini. Tayo ang mga nawawarang lalaki, kaya babae. Kaya kung yan basta na sanang gigiban niya to nin babasahon pagabot ka na oras. Dahil man po ngaya, nadali na kita. Baka makaiba na kita duman sa kaanggutan kan pamilya. Ikaw na kaya nangyari kaya na, no? May nagpa-public service through through cellphone, nagadan na, ito pala, hindi mo nagadan, nakabalos na duman sa persona. Pati so, nasa radyo nagbasa, naanggutan. Kaya, day nanguna daw kita kayo ni, Dakol po kaya. Pero, yan po, na sa PNP. So, gustong sabihin, confirm na po yan. Mismong Philippine National Police na po. Nagpaluwas na nasabi ng information. Lalo na po kan PNP, MPS, dyan po sa Banwanin, Bao, Camarines Sur. Garo pati bistado ko ini yan. Aber daw, hali naman sana sa PNP, ini pong pangapudan, pamilya na kunsayman ngayon nakahiling, kading pinsan na mo, pakichat man po ako, kami sa nakatag na post. Igwa kaya siyang problema sa pag-iisip, Ngaran niya is Randy Porbolan. Naggaha niya, Dikdik. Yan. Ko June 20, Martes po siya naggalin. Sa tubaloy ninda around 5 a.m. nin mag-umagahon. Abot ngawan po, de po siya nag-uuli. Agko nakapagsabi na nakabayad o nagbabaklay sa barangay Agdangan. Sa may bagong gasolinan daw po, agko din po siya palatandaan sa kamot. Putol po left hand niya, inborn po. Palatandaan ka nasa kamot niya, kaya nagayat na po sa tabang kanyang pamilya na i-post sa FB at ipaabot naman po sa PNP. Baka sakali pong mahanap ang pinsaninda. Please call or text nga 0912-015-8827. Okay, sige. Parang bistado ko ini. Parang bistado ko ini. Unday ko nasasala, dyan ini sa barangay San Isidro. Sige. Tibad lamang, igwa ka mo dyan na, kuyan, nahiling na persona na ang gaha niya is Dikdik. Ang pangaran niya is Randy Porbolan po, mga tugang. Sa public service announcement, digdi po sa laog ka na sa tuyang programa, ngunyan pong aldaw na Martes. Hoy, kumusta man po dyan sa Banwaan, Nabwa, Camarines Sur? Kumusta ka mo dyan na mga nag-aantaway man dyan sa Merkado Publiko Nabwa? Good morning. Ito naman pong nadakop. Ining mga abot ngunyan, day pagiraray nagkakabarakli na pabakal ng illegal na droga. Aros daw anong gibuon kan sa tuyang gobyerno nasyonal, kan sa tuyang mga otoridad. Day pagiraray nagkakabarakli ning mga araw kining mga persona, mga tugang. Day niya to pwedeng sabihin na sa sobrang pagtios, kaya nagiginibo po ninda, igwasan ng maipantawid sa kanilang sobrang hirap na nararanasan ngayon. O kaya baka ini saro na sa mga kuya ninda, manirisim na po ninda ining mga arog kayo ni mga tugang. Dakol po nin mga arog kayan, patanid duman sa mga magurang, mga aki po nindo, mga jóvenes, pagtaga hiling-hilingan na po nindo. Baka yan kung ano pang magibo po ninda.
na ikakaraot kan sa indang sadiri. Kaliwat kanan mo lang ang hakbang, pakendeng-kendeng lang mga manang, ipihit ang tadyang at pati baywang, magsyalalalalalalalang. Lahat ay magsayaw, iwanan ang Ay, sa mga taga dyan sa Barangay San Fernando, Camarines Sur, maray na pagkaaga na lang po. turo lang kayo. Basta so okasyonin do kan kuyan kan napet sa 25. Mga si Ma'am Jane Baroga dyan San Fernando, maray na pagkaaga na lang po sa indo dyan. Kaliwat kanan nyo lang ang iyong hakbang, pakendeng-kendeng lang mga manang, ipihit ang tadyang at pati baywang, magsyalalalalalalalang. Kaliwat kanan nyo lang ang iyong hakbang, pakendeng-kendeng lang mga manang, ipihit. Sa iba pa niya to mga informasyon mga tugang, ngunyan pong pagkaaga. Kaliwat kanan nyo lang ang Aramon tadawan ni pang mga baretangon yan, Salado National man mga tugang kan sa tuyang programa. lalalang. Kaliwat kanan Uy, mayo pagiraray uli mga tugang kan kuyan. Mayo pagiraray nang gagana kan halangkaw na premyo sa loto. Ano daw kung magtaga taya-taya man kita dyan, taganing makatama kita. nasubukan nyo na ba? May report kita mga tugang sa lawas ko niyan, dagdag na impormasyon. Bicol Connection Report. Nasa linya ko dyan si Karondang Philip Barasada. Karondang Philip, good morning. Salamat Karondang June. Good morning sa mga prantabay niya to. Pinag-sasabibungan ang run after contribution bidders o ning raise ka na social security system hindi sa syudad kan Iriga sa barangay San Juan. Rayaon mo niyan ang haralangkaw na opisyal ka na social security system sa pangyanod ka na Vice President for Luzon Bicol Division na si Mama Eleneta Samblero. Tapos yaon man ang Corporate Executive Officer 2 kan Erica Branch si Ma'am Gracie Barriento Sanao. Tapos ang Branch Head si Mama Janet Obuenga. Angan man si Attorney Maria Charissa Velasco M. Oliver Velasco. Anong mga kuyan dyan, mga participants? Anong mga mga miyembros kan media. Mga miyembros kan. Ano ko taday ako pinag-imbitaran media man baga ako? Santísimo. Ha? Dakol ka mo dyan? Ano yan? Media from Rinconada area? From Rinconada area. Lagad may nakabot na yung tagagawa. O ano ko taday pag-imbitaran? Si Sayan kayan, Sayan nag-imbitar? Siyempre ang SSS tigdi sa Iriga. Uy, member man ako kan SSS, kadakol kong ihahapot sa inda. Pwede pang umabol kung yan lang. Oo. Ito lang ng mga invited. Gusto mong sabihin, digdi sa RPN, mayong invited. Igwadwa. Ano ta pinili sana? No comment. Kumbira ka mo. Ha? Sige. Mayo kita mga kaulay dyan na from SSS. Kung yan, nag-motorcade na bagasinda. Nagmo-motorcade. Ano yan? Ako, dahil na nag-iba. Tano, mayo ka man motor. Puro kaya ito, puro wheel. Bawal ang motor dyan. Bawal, kundi may niton. May niton. Oo. Di, sa mga taga-media, kaibanan sa motorcade. Oo. Ako dahil nag-iba. Very good. O di, dawasan naman pala kamong taga-RPN. Yes. Very good. So at least ikaw kita nin mga representative from RPN DCKI.
Sa walang mga piniling invited. Iyo. Pina-snack na ka mo. No comment. Anong pinaka-purpose talaga duman sa Urulay Tabi karon ng Philip? Itong manunungod sa mga Contribution. yes, employer na dahil pinaghuhulugan sa indang mga empleyado. Ay, pag yan pinaghulog kan employer ang empleyado, makulog man kaya yan. Napatak na. Lapatak na yan dapat. Pinaghulugan nin contribution. Yan, itong monthly contribution. Dahil mo pagsabi na dahil pinaghuhulog so empleyado, makulog yan. Dahil pinaghuhulugan sa empleyado. At least na Wani duman na sa rong membros kan media na naghapot dapit sa iyang kamugtakan. Tanaw man, anong kamugtakan da? Itong manunod sa mga benepisyo ka na membros ka na media hindi sa probinsya kan Camarines Sur sa Rinconada area na itong ibang mga employer dahil man talaga baga pinaghuhulugan. Correct. Kung ano subot ang magiginibukay ni kan social security system. Ay, kaya yan sanction sa mga employer. Kundi, unless, depende kaya yan sa pagiging nagtatrabaho kan taga-media duman sa istasyon. Depende yan sa sitwasyon. Nakaan paliwanag duman kan social security system, depende sa classification kan sa iyang trabaho. Yun man gusto kong sabihin na inutan mo pa ako. Kaya tama yan. Depende sa estado, sa sitwasyon kan broadcaster duman sa istasyon na sa iyang pinagtatrabahuan. Nagdidepende po yan. Kung ika regular, siyempre, mahulog din contribution sa employer. Pagbago kang regular, mayo ka dyan habol kasi may pinirmahan ka nga ni. Diba? Sabi nga ni kan SSS, ining si Attorney Velasco, mga ano iba kaya ng mga empleyado sa media na nagpapaabot sa muya nin report kung taano ka din na hulog kan employer, mga talent. Yun. Tama. Mamayo ka dyan talagang habol. Unless otherwise, na ika mag-personal contribution na sana. Di ba, karon ng Philip? Oo, itong self-contribution. Yan ang saan gibuhon. Kaya, ayan, nagdidepende, sabi ko, sigon sa sitwasyon, sa sarong kumpanya. Kung ika-talent, may pinirmahan ka, mayo kang makukakayan, mayo ka nin benepisyo. Pero kung regular ka, asin talagang day ka nakaka-receive ng benepisyo, ay duman ka pwedeng maghabol. Yes. Ito siya mga pig-parasite, manunungod ka na pagiging empleyado niya sa sarong istasyon, hindi sa Rinconada area kan mga panahon, as sa konsensahin kang radio station, siya nakaabot. Ngayon, dumanda sa iyang naging kalaban na istasyon kan panahon, nagpitong taon siya. Pwede talaga itong ihabol sa namugtak na siya bilang regular employee. Depende. Daway ka nagsampulong taon. Kung may pinipirmahan ka every 5 months, dahil ka magiging regular na empleyado ka yan. Iba man sa sitwasyon sa binibo na subot siyang regular na empleyado, gusto nga ning ibalik kan kumpanya, kundi masakit naman ang sitwasyon na ito. Parang bistado ko yan At least naman niya pinaglingawan, so pinaghalian niya ang istasyon. Sinambit pa man. Sinambit. Anong istasyon to? Ano istasyon? Digdi sa Sotuga. Mambihira ka. Digdi sa to, sa Iriga. Mambihira ka.
abo mong magsambit din istasyon kundi so iriga na sana digdi sa tuya sa iriga, di ba? Oo. Tama man ka. Very good. Sabi nga ni Kanisis dapat nga confidential man itong mga employer halimbawa nga pinagdumanan nindo man nga nindo pagsambitunan pangaran kung kayo naghuhulog sa mga empleyado. Ay, tabahala na kayan ang SSS na makipag-coordinate naman sa employer, di ba? Padigdi pa lang sa Ringtonada area, may nagkakasirang insurance company, iskilahan, dahil pinaghuhulog kan sinambit ng mga business establishment sa indang mga empleyado sa social security system. Uy, totoo yan, kadakol. Pati nga nining mga tsindahan sa mga sales lady, sa mga sales lady tabi karon ng Philip, igwa dyan day na ihulog kan ko yan, kan pinagtatrabahuan. Yan dikit-dikit na subuot na naghuhulog daw installment itong nagkapirang iskilan saka itong sarong insurance company na sa indang pinadarahanin demand letter. So sa SSS, kung ano ba yan computation ninda duman sa naghuhulog sa nanin minimum, halimbawa 500 sa nan pinaghulog, ano ang computation kayan pag nagabot na sa puntong ma-pension na? May kung yan siya, may bilang yan kung pirang bulan ang dapat mong hulugan. Pero to 120 days, ay 120 months. Ikaman kung days kulang yan. 120 months. 120 months. Tama yan. Dapat mahulugan mo ito, pull mo ang hulog duman sa 120 bulan. Tapos may mga hapot pa dyan. Ano nga kung late na sa paghulog, pwede nga yang maghulog sa laog nin 5 bulan, hulugan na sa 5 bulan. Kasi ang SSS, ang sabi ka yan, dahil nga pwede, dapat nga monthly. Hoy, luhay-luhay, makagat ka ng Edo. Baka kakatun ka. Rayo-rayo, gana ako kakabuto na kan. Huwag rayo-rayo ka. Oo. Baka abuto ng sa imong ko yan, takyag. Maranyari, kung liukon, kita kan ayam na ini. Kung pagkatapos kang motorcade sa inamaduman, Mabel Tagirara ito. Duman sa indang pinaghalian dyan sa barangay San Juan, Bisyudad Caniriga. Sa dyan San Juan? Secret. Yun, pati yan secret, pambira. Bakal sambiton ang business establishment. Day ka man garo ko yan, sisingilon. Ano yan, harani dyan sa gasoline station? Yes. Iyo, aram ko na. San Juan, iyo, tama. May duwang palapag. Isa raw sana. Okay, sige. Kaya inian gibungon yan kana social security system hindi sa siyudad kan Iriga. Pero bako lang mga alangkaw na opisyal kan SSS Iriga ang Rayaon pati ang ibang mga banwaan tapos ibang siyudad, ibang probinsya Rayaon yan hindi sa siyudad kan Iriga ang mga branch head ninda. Siyempre yan man si Ma'am Queenie Joy Agsaw ang spokeswoman sa social security system hindi sa siyudad kan Naga. At itong iba pang mga branch head halos sa manlain-lain na lugar kana riyon kana Bicol. Okay. So initabi karon daw yun na nasa kuyang heras na informasyon. Ang my location yun si Philip Barcena, RPN Radio Ronda. Bicol Connection Report. Thank you very much kay karon ang Philip Barcena, mga dugang uyamunan mga commercial niya mo. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bagong gumagabloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, Iguaning Stay Fresh Technology.
sabado mo, kabloom sa hamon. Charm Pepon, among kumaka-blue. Charm Pepon, dalihan ng bangon sa limong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, ngakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, ngakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield ko. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bat Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield ko. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bat Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitaw na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitaw na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Bitin sa cash? Sa M. Luwilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwilier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Basta kwata padala, mag-M. Luwilier na. Lahat sigurado. Mayaw ng tsa-tsa, ika'y natutuwa tulad ni Aling Lim. More than 15 minutes, mga dugang, bago po magabot ang oras na 11 o'clock din na pagkaaga. Balik kita digdi sa laukan sa tuyang programa ngunyan. Hoy, si Jovi Gonzales Lotivio.
Nag-aantabay man ko niyan. Si sabi, good morning listening Bicol Connection. Thanks and more power. Si Nati Tria dyan po sa Mariveles, Bataan. Good morning Bicolandia, watching Bicol Connection. And si Crisnat Bisenyo, good morning. Si Raimundo Marmol, happy listening po sa Indugabos dyan. Welcome po digdi sa Laugan sa tuyang programa. And sa iba pa niya ito, mga nag-aantabay ko niyan. Aba daw, takadakol po kan mga nag-aantabay sa tuya. Si Luningning Castro Sinfego, si Pres Emmanuel June Calzada dyan sa Gawa, Camarinesur. Pres, good morning dyan po sa Gawa. Happy listening sa imo dyan. Si Celeste Droin dyan po sa Hong Kong. And si Connie Lontaya Polvorosa Olea, good morning Padi, and to all viewers and listeners, more power to your program. Thank you very much po sa Indogabos ha. Sa kadakol na mga parantabay niya tungo niyan. Si Sismo, si Julius Matthew, maray na pagkaagaman. Happy listening. Kumusta ka na dyan sa Tagaytay? Ingat-ingat sana dyan ha. Si Catherine Lee, nag-aantabay man. Happy anniversary sa Indo belated kay classmate Catherine Lee. And sa imong esposo. Salamat na marhay ha. Salamat sa imbitasyon. Perang minutos sa mga dugang kita po mapaaram na digdi po sa tuyang programa. O yan, sabi po mga tugang sabi po, ang kaso daw kan diabetes madudubli sa 2050. Aba? Ini sigun po sa pag-aadal mga tugang. Grabe sobra pa ngaya sa doble ani sasakat kan bilang kan mga individual natatamaan kan diabetes enterong kinaban. Siyempre, kabali na po digdi ang nasyon kan Pilipinas. Nagabot sa bilang na 1.3 billion sa 2050. Huli po mga tugang sa structural racism and gaping inequality. Ini sa pagultanan kan mga nasyon sigun po sa bagong pag-aadal mga tugang. Mamamatay anda sa enterong kinabanan paglangkaw kan bilang kan mga pasyente na sentro kan inapod na chronic disease. Ini sigon sa pinaka-komprehensibong analysis kan global data abot sa 2050 mga tugang. Ang sabi, 529 ngayang milyon individual ang estimate mga tugang na igwang diabetes. Sa rosampolong panginot na kausa kan kagadanan asin man kahilangan. Ang bilang na ini, 95% kan kaso at type 2 diabetes, so itong maabot sa 1.3 bilyon sa laog nin tulong dekada. Sigun po sa pag-aadal na pinagpaluwas kan Lancet Journal. Sigun po, ini po ipinagbabaing sa high body mass index, indikasyon kan pagiging overweight kan sarong individual. Uy, tama pala Karos ako, aral daw na nag-exercise. Okay na, Engineer Abilin, doon sa tuyang hawak. Magian sana. Sobra sa kabangaman kan mga nagagadan, asin man may helang hali po sa diabetes. Kabilang digdi ang mga inapod na salikgayan kan diet, exercise, paninigarilyo, pag-inom nin arak kan sarong individual. Kaya sabi po ni Lian Ong, ang lead research scientist sa Institute for Health Metrics and Evaluation, ang enot na may akdakan saro sa mga pag-aadal na saro sa mga bagay ang pagbabago kan diet mga tugang. Of course ngaya, over 30 years, different countries have really migrated from traditional food habits
Minsan nga nagkakakanin sobrang o dakol na prutas and vegetables. Eating healthier greens to more highly processed foods. Sabi pa kay Nita, base po sa research, pag-abot kan 2045, mayorya da kan adults na igwang diabetes ang magi-star sa low as in middle income countries mga tugang o mga nagi-star sa low as in middle income na nasyon. Alagad magin sa mayayaman na nasyon harap kan Amerika, ang diabetes rate mga tugang haros 1.5 na beses na mas halangkaw kumpara sa Black, Hispanic, Asian o Native American sigon sa suhay na Lancet study. Ipinagbabasol manini kan study ka author na si Leonard Igede kan Medical College sa Wisconsin sa cascades of widening diabetes inequity. Yan sabi, racist policies such as residential segregation affect where people live, their access to sufficient and healthy foods and healthcare services. Imbes nga kinakaipuan ang long-term planning, pamumuhunan na sinatensyon halis sa mga nasyon ang paglaban sa diabetes. Sa sarong editorial, sinabi kan Lancet na the world has failed to understand the social nature of diabetes and underestimated the true scale and threat the disease possesses. Diabetes nga will be defining disease of this country, sabi pa sa impormasyon. Tinawan niya to doon mga tugang taharos ngunyan, pati nga ni mga aki pa, iguana po ninhelang na diabetes. Kaya siguro ano ta nagkakaiguan ninhelang ang diabetes ang aki pa, hoben pa. Kaya kaipuhan, permi kitang maging aware sa to yung mga pinagkakakan. O kaya perming magpa-check up sa doktor. Tanganing maibitaran niya tumadugang kung may diabetes. Ingat-ingat sa sobrang paninigarilyo. Sobrang pag-inom din arak. Asin iba pang mga pagkakan mga tugang na pwedeng makadanyar kan sa indong dugo. Ngunyan pati may mga hoben pa na nag-undergo na po rin dialysis. Ini man helang man sa kidney. Huli po sa sobrang pagkakan. Kaya dapat mantineron niya tumatugang ang tamang healthy foods. Para po makalikay kita sa ano man na pwede sir na darahon kan helang na diabetes. And sa ibang bareta, sa ibang nasyon, nagpatanid po ang North Korea. Ano sabi po ninda, nuclear war sa Korean Peninsula nagraranina. Nako. Ako sa nasindang pwedeng magsakripisyo kayan kundi pati sa mga pagtaraid na nasyon. Dahil ang cha-cha pamatalang problema, lagi ka pang nakatawa habang Ingat-ingat na sana po kadipisil po. kaliwat kanan nyo lang. Ay, 5 minutos bago magabot ang 11 o'clock ni na pagkaudto. Ako po mga tugang luhay-luhay na pong maparam ngunyan pong Martes 27 kan na bulan na Hunyo 2023. Oy, sa aga pala, ano yan, regular holiday kita? Idil Adha, Feast of Sacrifice po yan mga tugang. Holiday sa aga mga tugang ha. Uy, kami digdi, maayo kitang holiday ha. May duty kita ha. Kaya Feast of Sacrifice mga tugang, ini po pinagsusunod kan sa tuyang mga tugang na Muslim. Idil Adha. Buena. Ako po matugang loy-loy ng maparam nagdi sa programang Bicol Connection pang Martes na edisyon.
Nakagapay niya to, nakatabang niya to sa luwasan mga gwapitong mga future engineer, mga on-the-job training halis sa CSPC. And of course, sa main control si Chief Engineer Abilin Don Toralio. Daman pala sa transmitter side si Ricky Sagaya. And sa information si Tony Saison, si Ma'am Kylie Gasyon sa muyang admin. Nakatuwang niya to si Karondang Philip Baracena. And syempre sa Pangaran kan News Center kan RPN DCKI sa mga naka-Facebook, YouTube, Twitter. Thank you so much. Pwedeng i-like, i-share, i-follow, i-subscribe sa muyang YouTube channel RPN DCKI Iriga. Ako po si JB June for the floor. Maray na pagkauto. Salamat kan sa inyo pagantabay. God bless.